بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда вай. Дала укх мархий бетта чухь Даьла раьза хургвола дика хӀама хьаде Дала товфикъ лолда вайна. Укх бетта хьалхабита вай байна нах Дала Ӏазапаца кхы ма лувцалба. Укх бетта жожагӀатен нах хьалхадитачарех Дала вай долда. Дала Къуръан тӀа йоах: يا أيها الذين آمنوا, хӀай иман дилла нах, كتب عليكم الصيام, марха кхабар парз даьд шоана тӀа, كما كتب على الذين من قبلكم, шул хьалха дӀабахача наха тӀа из парз дарах тара, لعلكم تتقون. Дала жоп лу, ше из парз даьд яхаш долча деша, ший дешаца. МалагӀа да из жоп луш дола дош? لعلكم تتقون, шо Даьлах кхераргдолаш. Мархий бутт хьоахабаь вай пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: آتاكم رمضان, мархий бутт бенаб шуга, аьлар пайхамаро, иштта мархий бутт хьахинна хьалхарча деношка. شهر بركة, беркатен бутт бенаб шуга. يغشاكم الله فيه, Дала шийна чухь, цу бетта чухь шо дӀахьулдеш, ший къахетамца. فينزل الرحمة, ший къахетам ӀотӀабелхабеш бола бутт бенаб шуга. ويحط الخطايا, шун гӀалатлонаш Ӏодоахаш бола бутт бенаб шуга. ويستجيب فيه الدعاء, шийна чухь шун дуӀашта жоп телаш бола бутт бенаб шуга. ينظر الله إلى تنافسكم, Даьла шоана бӀарахьежаш бола бутт бенаб шуга. ويباهي بكم ملائكته, ший малейкашта Дала шуца курало еш, доаккхал деш бола бутт бенаб шуга. ТӀаккха йоах пайхамаро цу хьадисагахь: иштта бутт шуга хьабена хилча, فأروا الله, Далла бӀаргадайталаш, Даьлага дӀахьокхалаш, من أنفسكم, шоай дегӀамашкара, خيرا, дика дӀахьокхалаш, йоах. Дика бӀаргадайталаш Далла, иштта къахетаме болаш бола, дика болаш бола бутт Дала шуга байта хилча. فإن الشقي, йоах пайхамаро цу хьадисагахь, декъаза ваьннар, من حرم فيه, цу бетта чухь, Дала иззал къахетам беча бетта чухь, хьарам даьр ва хьона шийна رحمة الله عز وجل, веза-воккха волча Даьла къахетам шийна хьарам баьр, из къахетам шийга хьакхоачаргбоацаш, Ӏоасале гучаяьккхар, тоба ца даьр, из декъаза ваьннар ва, йоах пайхамаро, Дала лорадолда вай цунах. Элчано цӀаькханахьа йоах, Анаса дийцад кхер, Даьла раьза хилва цунна. Пайхамар хезар шийна, йоах цо: هذا رمضان, ер Рамазан бутт ба, аьлар пайхамара. Рамазан бутт ба ер. قد جاء, бенаб ер, تفتح فيه أبواب الجنة, ялсмален наӀараш хьаелаш бенаб ер. وتغلق أبواب النار, жожагӀатен наӀараш дӀакъовлаш бенаб ер. وتغل فيه الشياطين, шайтӀашта гебаш тохаш бенаб ер, шайтӀаш дӀадехкаш. بعدا, Даьла къахетама гаьнавалар да-кх, لمن أدرك رمضان, Рамазан беттах дӀа а кхийна, فلم يغفر له, Дала шийна гешт даь воацача сага Даьла къахетамах гаьнавалар да-кх цунна, йоах. إذا لم يغفر له فيه, цу мархий бетта чухь, Рамазан бетта чухь Дала цунна гешт ца дой, шийна Дала гешт дергдолаш дола хӀама цо ца дой, فمتى, маца Дала шийна гешт дайта, Даьлагара гешт дар деха воалл из, йоах. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان, Рамазан бутт кхаьба саг, وعرف حدوده, цун доазув дайза саг, мархий бетта чухь хала тоам бола хӀама ца гӀулташ ший дегӀ лорадаь саг, وعرف حدوده, цун доазув дайза саг, وتحفظ ما ينبغي له, цунна тоам болаш дола хӀама, шийна тоам бола хӀама лорадаь саг мархий бетта чухь, أن يتحفظ, лораде тоам болаш дола хӀама, воча хӀамах лоралуш мархий бетта чухь ха яьккха саг, كفر ما قبله, хьалха дӀа мел дахача цун къиношта кафарат да цун, Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал иззал хоза къахетаме бетта чухь да вай, Даьла къахетама чухь да вай. عن أبي هريرة, дийца Элчан хьадис да-кх цӀаькха, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, عن النبي, пайхамарах аьлар цо, صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان, мархий бутт кхаьба саг, إيمانا, имане волаш, واحتسابا, Дала шийна луш бола маьл кхетабеш, цунга сатувсаш волаш, غفر له ما تقدم من ذنبه, хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даь ва из, аьннад. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: إن لله تبارك وتعالى, Веза-Воккха волча АллахӀа, عتقاء في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача дийнахьеи бийсанеи Дала хьалхабуташ нах ба, يعني في رمضان бетта чухь. وإن لكل مسلم, хӀара бусалба сага, في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача дийнахьеи, Дала хьа мел яйтача бийсанеи, دعوة مستجابة, Дала жоп луш дола дуӀа да шоана, йоах. Дала жоп луш дола дуӀа да шоана. Вай деш дола дуӀа, дуӀанга са а тесса де деза вай. Дала вай дуӀанга жоп далар дог тийша долаш де, деха деза вай из. ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة. Дала воашта жоп лургдолга дог тийша долаш деха деза вай. ТӀаккха вай унахошта дуӀа ду, мархий бетта чухь къаьстта Дала вай дуӀашта жоп дел, вай унахой беха беза. Арахьара кхыча паччахьа кара бале, арахьа дӀабаха Москве бале, юхе баха лоалахой болчара бале, нах тӀалатт вайна дуӀаш де яхаш. Уж хӀана баьхкаб цу гаьнара хьа, цу дуӀанга са а тесса, цу дуӀан жоп лургдолга дог тийша ба уж. Иштта арахьа а ба вай могаш боацаш унахой, вай дийша саг Салман ва могаш воацаш Москве, цунна дуӀа дергда вай. ХӀанз тхьовра цхьа кхалсаг, Ӏо нохчий мехкара хьаенай из. ТӀаккха фу бахьан долаш енай хьо аьлча, цхьаккха бахьан дац, иштта дуӀа де сона, сайна дуӀа дайта, шуга дехар де енай со, мархий бутт ма бий ер, йоах цо. Гаьна наькъа тӀара хьа а енай из. ТӀаккха нах дуӀанга сатесса ба, вай тарахьа вӀашагӀдеттало, делкъа ламаза вӀашагӀдеттало, Ӏуйра ламаза да, масса долча ламазашкахьа цӀагӀа а, укхаза а вай бусалба вежарий, йижарий, арахьа хало йола нах беха беза вай, Дала дуӀан жоп телаш йола ха я мархий бетта ха. Пайхамаро йоах, صلى الله عليه وسلم: أعطيت أمتي, са уммата деннад, في شهر رمضان бетта чухь, خمسا, пхи хӀама деннад. لم يعطهن نبي قبلي, сол хьалха дӀавахача цхьан пайхамара ца денна долаш дола пхи хӀама деннад са уммата, йоах вай пайхамаро. أما واحدة, цаӀ, فإنه إذا كان أول ليلة من شهر رمضان, Рамазан бетта хьалхара бийса хьахилча, نظر الله عز وجل إليهم, Даьла бӀарахьоч царна, ومن نظر الله إليه, Даьла шийна бӀарахьежача сага, لم يعذبه أبدا, цӀаккха Дала Ӏазап лургдац цунна, йоах. Хьал мархий бутт хьахилча, Даьла бӀарахьоч, Даьла бӀарахьежачунна цӀаккха Дала Ӏазап лургдац, йоах. Дала царех долда вай. Элчан умматах долда вай. ШоллагӀдар, فإن خلوف أفواههم, цар багара хьайоагӀаш йола хьаж, حين يمسون, сайренга уж болхача хана, أطيب عند الله من ريح المسك, миск яхаш йола хӀамал Далла гарга хозагӀа я, марха кхоабаш болча наьха багара йоагӀаш йола хьаж уж сайренга болхача хана. Ӏибадатах уж кӀаьдбенна болаш, Далла цар Ӏибадат дукха деза яха маӀан хьадоал цо. وأما الثالثة, кхоалагӀдар, فإن الملائكة, малейкаш, تستغفرون لهم في كل يوم وليلة, Дала хьа мел яйтача бийсанна, Дала хьа мел дайтача дийнахьа малейкаша гешт дар дех царна мархий бетта чухь, йоах. وأما الرابعة, диълагӀа Элчан уммата деш дола дика, فإن الله عز وجل, Веза-Воккха вола АллахӀ, يأمر جنته, ший ялсмаленга амар деш ва из, فيقول لها, цунга оал цо: استعدي, кийчле, وتزيني, хозле, لعبادي, са лаьшта. أوشك, гарга ба хьона, أن يستريحوا من تعب الدنيا, дунен коара, дунен чухьара кӀаьдбенна болаш, إلى داري, са цӀагӀа, وكرامتي, са сийленга боагӀаш ба хьона уж, царна хоза лелахь, аьле, Даьла малейкашка кхайка аьнна, диълагӀа дола дика да. وأما الخامسة, пхелагӀа дола дика, فإنه إذا كان آخر ليلة, тӀехьара бийса хьахилча, غفر لهم, гешт дергда царна, جميعا, массанена, Дала деш дола дика из да тӀаккха. فقال رجل, из хьадис пайхамаро доаладича, цхьан къонахчо аьлар: أهي ليلة القدر, из Дала массанена гешт деш йола бийса Лайлатул-Къадри бийса я из, аьнна. فقال صلى الله عليه وسلم, Элчано йоах: لا, из бийса яц цунах ловр. ألم تر إلى العمال, болх беш болча нахага хьажал, йоах пайхамаро, يعملون, болх хьабу наха. فإذا فرغوا, уж болх баь йисте баьлча, من أعمالهم, шоай балхах, وفوا أجورهم, царна боагӀаш бола маьл, царна доагӀаш дола хӀама, цар беча балхах болх йисте баьлча дӀалой царна, ло. Иштта тӀехьара ди йисте даьлча, цар хьабеча балхах царна дӀалуш бола маьл ба хьона, массанена царна гешт дар, аьнна, пайхамаро иштта белгалдаьккхад из. Дала цу дикашка кхоачаш долда вай. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: لو يعلم العباد, Даьла лаьшта ховре, ما رمضان, Рамазан бутт яхар, أمتي, са уммато дог доахаргда ма дар, أن يكون السنة كلها, деррига шу Рамазан бутт балар яхаш дог доахаргда ма дар цар, йоах, цунгахь дола дика царна ховре. Хьал дукха хьадис денад вайга мархий дозал хьадувцаш. 700-га сов доаллаш да из, 1000-га сов доаллаш да из. Вай мел дола къиношта гешт деш да из, ялсмаленаш вайна хозъеш да из, яхаш, тахан сарралца вай дийцача, мархий бетта Дала вайна деш дола дика вай хьабелгалдаьккха даргдацар. ХӀаьта Дала фу йоах хьажал дӀахо. Царна ховре, لو يعلم العباد, са лаьшта ховре, йоах Дала, ما رمضان, из Рамазан бутт яхар фу яхилга да царна ховре. Хьал иззал Дала вайна хьахайта доллашехь, Дала мел юхедита да тӀаккха цун дика, из ховре яхаш, из дош цо хьаяхаш вайга хилча. لتمنت أمتي, са уммато дог доахаргда ма дар, أن يكون السنة كلها, деррига шу Рамазан бутт хилар дог доахаргда ма дар цар, йоах, хьагучадаьккхачул сов къайлагӀа мел латташ да тӀаккха. Дала цу дикаленга кхоачаш долда вай. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: من قام ليلة القدر, Лайлатул-Къадри бийсан ура этта саг, Ӏибадат даь саг, إيمانا واحتسابا, имане волаш, цун дозал кхетадеш волаш, Дала шийна лургбола маьлага сатувсаш волаш, غفر له ما تقدم من ذنبه, цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт даьд цунна, йоах. Хьал мархий бетта дикал мел чӀоагӀа дувц, тӀаккха Лайлатул-Къадри бийсан дикал мел дика кхоач вайга. Марха кхоабаш бола нах, цу марха кхабарал совленна, цу мархаца хотталуш долча хӀамангахьа Дала ший къахетам гучабоах вайна. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: تسحروا, марха дехкалаш. فإن في السحور, марха дехкаргахьа, بركة, беркат да шоана, йоах пайхамаро. Марха дехкалаш, е хий мале, хурма йиъе, кӀезига хӀама кхаьлле марха дехкалаш. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: إن الله, Дала, وملائكته, цу Даьла малейкаш, يصلون على المتسحرين, марха дехкаш болча наха тӀехьа Дала салот доах шоана, малейкаша салот доах шоана, йоах. Хьал хьагӀатта вошта вай марха дихкача, Дала мел къахетам гучабоаккх вайна. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, цхьан асхьабо йоах, пайхамар волча чувахар ше, وهو يتسحر, пайхамар марха дехкаш воаллар. فقال, Элчано аьлар: إنها, из марха дехкар, بركة, беркат да хьона, أعطاكم الله, Дала шоана денна, аьлар цо. إياها, из шоана денна беркат да шоана, فلا تدعوه, из марха дехкар ма диталаш, аьлар йоах пайхамаро. Марха дехкар ма диталаш, аьлар. Хийла саго оал: сона-м дезац из, аз-м дехкац из, амма бакъда дозал мишта да хьал цунгахь. Дала беш бола къахетам мел боккха ба. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: السحور марха дехкар, كله деррига بركة беркат да шоана. فلا تدعوه ма диталаш из, ولو أن يجرع أحدكم шух цхьанне جرعة من ماء хи къург бе а марха дехкалаш аьннад. فإن الله عز وجل веза воккха вола АллахӀ وملائكته цу Даьла малейкаш يصلون على المتسحرين. Укх хьадисагахь йоах, Даьлеи малейкашеи марха дехкача наха тӀехьа салот дехк шоана. Элчано цӀаькханахьа йоах, صلى الله عليه وسلم: نعم السحور, марха дехкар дика да шоана, التمر, хурма дика я шоана, аьнна, марха дехкаргахьа хурма хьоахаяьй пайхамаро. وقال, Элчано цӀаькханахьа цу хьадисагахь йоах: يرحم الله, Дала къахетам болба, المتسحرين, марха дехкаш болчарех Дала къахетам болба, аьннад пайхамаро. Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, цӀаькханахьа йоах: قال الله عز وجل, веза воккха волча Дала йоах яхаш: إن أحب العباد, са лаьшка дикагӀа бараш, إلي, сона дукхагӀа безараш, أعجلهم فطرا, марха дастаргахьа сихо яраш ба шоана. Марха дастаргахьа сихо яр, гаьна ца доахаш, да, миччахьа марха доастаргдар аз яхаш ца а лелаш, моллагӀа хӀама кхайкингехьа марха дастадац. Пайхамаро марха даьста-даьста мара ламаз даь моттиг кораяьгӀац яхаш жайнашка хьехаю. Марха даьста-даьсте, тӀаккха ламаз дора цо. Элчано цӀаькханахьа йоах: لا يزال الناس, нах, адам дӀабаба ма бац хьона, بخير, дикача хӀамангахьа хиларгахьа, ما عجلوا الفطر, марха дастар цар сиха дар мел долча хана. Иштта ха хьаэттача марха дастар из деза да. Амма бакъда сагага марха дастийтар. Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من فطر فيه, мархий бетта чухь сагага марха дастийта саг, كان مغفرة لذنوبه, хьа къиношта Дала гешт ду хьона, йоах. وعتق رقبته من النار, жожагӀатенах хьа фоарт хьалха ютт хьона. وكان له مثل أجره من غير أن ينقص من أجره شيء. Цу сага маьлах хӀама эшадеш доацаш, цунна лур мисал Дала маьл а лу хьона, йоах. Иштта вай марха дастийтар, хий денна марха достийте, хурма енна марха достийте, цу маьлага Дала кхоачашду вай. Вай мархий бетта вайна пайда эца хьажа деза вай. ДукхагӀа дика хьадеш, дукхагӀа Ӏибадат деш, дукхагӀа Къуръан дешаш, дукхагӀа Даьла хьоахавеш, дукхагӀа сагӀа дӀалуш, цу хӀаман тӀехьа сутара хила деза вай. Марха дехкар а, марха дастар а вай хьалха а хьоахадаьд, кӀезига-дукха хано хьаметтадоаладергда вайна, Дала аьннадале, хьалха-тӀехьа а молла кхайкаш моттиг нийслу вай. Амма бакъда дехкача хана хьалхарвар кхайкача, сайца хилалаш, аьнна, аьннадар вай хьалха а. Достача хана тӀехьарвар кхайкача мара хьа а ма дасталаш. Цу хӀаман тӀехьа вай хуле, цхьаккха шайтӀан кӀийле хургьяц вайна, цӀена дола чакхдала Дала низ лургба вайна, Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Вай маьждиг лорадеш болча наха машен хӀама дӀаоттадеш хилча, чувала везаш, аравала везаш хул цхьавар. Сиха дӀаваха везаш хул, боккъала машен, маьчи, ший барзкъа цхьа иштта нийса долаш, порядках долаш хилча бакъахьа да вай, мархий бутт ба, укх бетта вай хьаӀомадаь хӀама дӀахо шера накъадоал вайна, Дала дикача хӀаман тӀехьа товфикъ лолда вайна. Ламаза дӀаотташ бола нах, хӀанз укх чу бола хьехам арахьа бӀаргагуш аьттув ба вай, дагадеххача беса кегаденна дӀа а ца отташ, мухӀараш дӀахотта а хотташ, хоза нийсса ламаза дӀаотта, дунен къамаьлаш ма дувца. Маьждиге хьавена волаш вола саго Даьла хьоахавар, ший хьехамага ладувгӀар мара кхы дӀахо болх бац цун. إن الله وملائكته يصلون على النبي. الحمد لله الذي أعد للصائمين جنات تجري من تحتها الأنهار. وأشهد أن لا إله إلا الله العزيز الغفار، وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله سيد الأبرار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأخيار. أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله. لقد أسند الله تعالى, лакха волча Дала диллад الصوم, марха, لنفسه, ший дегӀага, من دون سائر العبادات, кхыдола Ӏибадаташкахь ца оалаш, мархагахьа са да аьннад Дала марха. ХӀана аьлча, لأن أكثر العبادات, Ӏибадатех дукхагӀдар, بدنية كانت, дегӀо из хьадеш дале а, أو مالية, е рузкъанца, ахчанца Ӏа из хьадеш дале а, يدخلها الرياء, моттар чудоагӀаш нийслу дукхагӀа долча Ӏибадаташка. ХӀана аьлча, لاطلاع البشر عليها, саг цунна тӀа тӀакхетандаь, наха из бӀаргагуш доландаь, наха из ховш доландаь, цунгахьа рийӀал юкъе доагӀаш хул, Ӏа дегӀаца хьадеш из Ӏибадат дале а, е ахчанца, рузкъанца Ӏа из хьадеш дале а. ولكن الصوم, марха, سر, къайле я, بين العبد, лаьна, وربه, Даьла юкъе йолаш я. Саго хьа ца аьлча, из хьогва цунна шийна мара хац, из меца ва цунна шийна мара хац, Далла хов, цунна хов. Цудухьа хьонеи Даьла юкъе йола къайле я марха. لا يطلع عليه أحد سواه, Даьла воацачоа из къайле ха а хац. ولا يدخله رياء, цунгахь рийӀал дац, моттийта хӀама дац цунгахь. ولأنه, из, صبر, сабар да из, وجهاد, хьа дегӀаца Ӏа деш дола гӀазот да из. ولذا, цудухьа, كان جزاؤه, цу марха Дала луш бола маьл, خاصا به, къаьстта хьакъоастабаь ба кхыча маьлашта юкъера. فقال, Веза-Воккха волча Дала йоах: الصوم, марха, لي, са да шоана, وأنا أجزي به, аз айса цунна духьал бекхам лургба шоана, йоах Дала. Дала из ший дегӀага диллар, из са да алар, из марха деза долга хьагучадоаккхаш да вайна из. يترك طعامه, даа хӀама дут цо, وشرابه, малар дут цо, وشهوته, ший дегӀа марзо ют цо, من أجلي, со бахьанца, йоах Дала. Цудухьа марха са да, аз айса цунна бекхам бергба. ويجب على الصائم, марха кхоабаш волча сага тӀа важиб да, وجوبا حتميا, хадда долаш, أن يحفظ جوارحه, ший маьженаш лорае еза цо, من الآثام, къа дарах, во хӀама дарах ший маьже лораеш хила веза из. وينزه لسانه, ший мотт цӀенбеш хила веза из, من الكذب, харцонах, والغيبة, гӀийбатах, والنميمة, наха юкъе мотт беттарах, والرفث والفحش, ирча къамаьлах, ца дезача къамаьлах ший мотт цӀенбеш, лорабеш хила веза из. ويطهر نظره عن الحرام, ший бӀарг, ший бӀарахьажар хьарам хӀамах лорадеш хила веза из. وسمعه, ший лерг лорадеш хила веза из, عن اللغو, лагӀвех, ца эшаш долча къамаьлашка ла ца дувгӀаш, والاغتياب, гӀийбаташка ла ца дувгӀаш. ХӀана? لحديث, хьадис духьа, رواه البخاري, чу дийца хьадис да, Элчано аьлар аьнна, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: من لم يدع قول الزور والعمل به, харцо ца йита саг, цунца Ӏамал яр ца дита саг, فليس لله حاجة, Даьла хьашт долаш вац, في أن يدع طعامه, цо даа хӀама дитадар аьнна, وشرابه, цо малар дитадар аьнна, цунга Даьла хьашт долаш вац хьона, нагахьа санна из харцо ювцаш, оапаш бувцаш, цунца из Ӏамал еш вале, йоах. والصوم, марха, الحقيقي, бокъонца дола марха, الذي, из да из, يراد به, цунца وجه الله تعالى, Даьла юхь ловш, Даьла духьа саго нигат даь кхоабаш дола марха. يقوي النفس, дегӀ чӀоагӀа деш, على الصبر, сабара тӀа, والحلم, кӀаьда-мерза хилара тӀа, وعلى تجنب كل ما من شأنه, хӀара ший белхагӀа, إثارة الغضب, эгӀазло хьоаеш мел долча хӀамах гаьна а волаш, сабаре а волаш, кӀаьда-мерза а волаш, цу белха тӀа чӀоагӀвеш дар Даьла духьа кхоабаш дола марха, из марха да хьона. ХӀана аьлча, لأن الصوم, марха, نصف الصبر, ах сабар да из, والصبر, сабар, نصف الإيمان, ах иман да. МуӀаза йоах, Жабал воӀо, Даьла раьза хилва цунна, أن النبي صلى الله عليه وسلم, пайхамаро аьлар шийга: ألا أدلك, хьо тӀанийсве аз, على أبواب الخير, дикача хӀаман наӀарашта. قلت, аз аьлар йоах: بلى يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, белгалдаккха сона из, аьнна. قال, Элчано аьлар: الصوم, марха, جنة, масса долча воча хӀамах хьо лоравеш да хьона. نعم, бакъда, إن الصوم, марха, جنة, лоравеш да из масса долча воча хӀамах. إنه جنة من عذاب الله, Даьла Ӏазапах хьо лоравеш да хьона из. وجنة للمؤمن, иман дилла саг лоравеш да из сенах, من سوء الأخلاق, воча гӀулакхах иман дилла саг лоравеш дола хӀама марха да хьона. Цу мархо сага дегӀацара во гӀулакхаш дӀадоаккх хьона. ومن يلاحظ حال الصائمين في رمضان, Рамазан бетта чухь марха кхоабаш болча наьха балхага хьажа саг, وما هم عليه, из шийна тӀехьа болаш дола хӀама, из фу дар аьлча, мутӀахьа хилар, дика хӀамаш хьадар, وابتعادهم عن المعاصي, Ӏаьса хӀамах уж гаьна бовлар, ورغبتهم في الإحسان, дикача хӀамангахьа цар чам тӀабодаш, цар безам хилар, يدرك أن الصوم, марха долга вайна хьахайташ да из, цу балхах вай дӀакхийдеш да. Фу долга хьахайт марха? من أعظم أسباب الهداية, адам нийсдерах доккхагӀа долча бахьанех марха долга хьахайт шоана укх мархий бетта вайгахьа долаш долча хьалано. Ӏаьса хӀама дитаро, дикача хӀаман вай тӀакхувш хилар, Далла мутӀахьа хилар, жамаӀат ламаза вӀашагӀдетталар, сагӀаш далар, Къуръан дешар, дика мел долаш долча хӀамангахьа вай хиларо вайна хьахайт ер марха адам нийсдера доккхагӀа долча бахьанех бахьан долга. Дала Къуръан тӀа йоах, йоах: «وأن تصوموا», оаш марха кхабар, «خير لكم», шоана диканна да шоана, йоах. «ولولا الصوم», марха хинна децаре, «ما عرف المترفون ألم الجوع», моцал хало йовзаргьяцар. «ولهذا», цудухьа, «يولد الصوم في نفوس الصائمين», марха кхоабаш болча наьха дегӀамашкахь марха кхаба болабелча, «الشفقة», къахетам хилар, «والإحسان», дика деш хилар, «والرأفة», вӀаший кӀаьда-мерза къахетаме хилар совдоаккх шоана мархано. Иштта марха кхоабаш бола нах дӀатӀабуг хьона цу мархано «على الرحمة», къахетама тӀа, «التي تدعو إلى الكرم», сийленга уж тӀабугаш бола. Сийленга уж дӀакхоачашбеш дола дикача хӀаманга, къахетаманга мархо нах тӀабуг хьона. Кхыча хана чухь цо ца даь долаш дола хӀама мархий бетта чухь ду цо. Кхыча хана чухь цунна дита могаргдоацаш дола халахетар мархий бетта чухь ду цо, мархий бетта чухь нах къинтӀера балар хул, хӀана аьлча цу мархах хьабоалаш бола пайда ба вайна из. «ويطهر نفوسهم من الشح والبخل», цӀарматлонах, сутара хиларах вай дегӀамаш цӀендеш дола хӀама да из марха. «قيل ليوسف», пайхамарга аьннад, عليه السلام, «وكان كثير الجوع», моцал дукха Ӏовшаш хиннав из, «لم تجوع», моцал дукха хӀана Ӏовш Ӏа, марха дукха хӀана кхоаб Ӏа, «وأنت على خزائن الأرض», лаьттан ганзаш хьога ма йий, царна тӀаоттаваь ма вий хьо, аьлча, «فقال», цо аьлар: «إني», со, «أخاف», кхер, «أن أشبع», се виза-виза, «فأنسى الجائع», мецвеннар сайна вицвалар кхераш ва со, цудухьа я согахьа из моцал, аьнна, аьлар Юсуп-пайхамаро, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. «وقد توهم كثير», дукха нах ба-кх, «من الناس», нахах мотташ, «أن الصوم», мархано, «يثير الغضب», марха кхоабаш хилча саг эгӀазухаш санна хеташ. «حتى إذا أفحش أحدهم بالكلام», марха кхоабаш вола саг цхьавар къамаьлагахь ирча къамаьл дувца воал. «اعتذر», бехказло йоалаю цо, «عن نفسه», ший дегӀах, «بأنه صائم», бехк ма баккхалахь сох, марха долаш вар со, эгӀазваха вар со, аьле. «لا عتب عليه إنه صائم», цхьаволчо оал, цох бехк ма баккха, иштта марха долаш вар из, иштта мецвенна, цхьацца кӀаьдвенна хургда из, аьле. «وهذا», ер, из къамаьл, «وهم باطل», деха къамаьл да из, «لأنهم لم يعرفوا حقيقة الصوم», из къамаьл деча наха мархий бакъдар, цу мархий бокъонцахь дола дозал, дикал дайза нах бац уж. ХӀана аьлча, «بأنه», из марха, «جنة عن الرذائل», во мел долча кӀезигача хӀамах хьо саг цӀенвеш, цунах гаьнавоаккхаш дола хӀама да из. «ولم يسمعوا قول النبي صلى الله عليه وسلم», вай пайхамара дош хеза дац цу наха. Из фу дар аьлча, пайхамаро аьннад, عليه الصلاة والسلام: «إذا كان يوم صوم أحدكم», шух цаӀ марха кхоабаш хилча, «فلا يرفث ولا يصخب ولا يجهل». Шох саго ирча къамаьл ма делаш, эгӀазло ма елаш, Ӏовдале гуча ма яхалаш. فإن شاتمه أحد, цхьанне шоана яппар йой, أو قاتله, е шоана дов хьадой, فليقل, цо оалалда: إني صائم, марха долаш ва со, إني صائم, марха долаш ва со, аьле, алалда цо, цхьаккха хӀаман духьа ший багара ирча къамаьл, эгӀазло гуча ма йоалийталда цо, аьнна. وكثير من الناس, нахах дукхагӀбараш ба-кх, марха кхаьба баьлча, малх Ӏочубизачул тӀехьагӀа, انقض على طعامه, дӀа-хьа хӀама тӀаберзаш. ДӀа-хьа хӀама тӀаберзаш ба, فملأ معدته بأنواع المأكول والمشروب, баш-баш долаш дола дуккха дӀа-хьа хӀамаш дуаш, فكأنه لم يمسك نهاره عن الأكل, дийнахьа из даар соцадаь, марха кхоабаш хиннача сагах тара воацаш, геттара мецвенна волаш санна цу мархас, сарахьа яа хӀамаш, дукха яа хӀамаш юаш. إلا لكي يستكثر منه ليلا فيقع في الأمراض. Цу дийнахьа мел дита долаш дола хӀама сарахьа даа тӀакхеташ санна, дӀа-хьа хӀама тӀакхеташ хул цхьавола саг. Цу хӀаманца лазаргахьа чу а вода из, лазараш совдоах цо. Иштта дийнахьа марха кхаьба вола саг сарахьа дӀа-хьа хӀама дуача хана, дӀа-хьа хӀамах сов хьакхаш ца воалаш, юха узалуш даа, йоах вайга. وهذا مما ليس المقصود منه الصوم. Дуккха из дӀа-хьа хӀамаш даар мархах ловш дар из дац. بل المقصود منه, мархах ловш дар фуд? تهذيب النفس, дегӀ кийчдар да, وتطهيرها, из цӀендар да, من الأخلاق, воча гӀулакхах, سوء, воча гӀулакхах дегӀ цӀендар да из. وإعدادها للسعادتين, цу мархацани хьай дегӀ Ӏокийчдар да ши даькъала хилара. الدنيوية, дунен чу даькъала хилараи, والأخروية, къематдийнахьа даькъала хилараи Ӏа хьай дегӀ кийчдар да из. فمن كان ذلك فعله كان صومه, цу балхага ла ца дувгӀаш, яа хӀамага тӀехьабувлаш бола нах, مخالف لما أراد الله تعالى, Далла лайна долаш дола хӀама цу мархах, цунах дӀакхийна бац уж, цунна хилафло ераш ба уж. وذلك من علامات الغافلين, Далла деш долча Ӏибадатах гӀапал болаш болча наьха белгалонех я геттара марха доастача хана дӀа-хьа хӀамашка тӀехьавувлаш дукха хӀама даар. Иштта вайга йоах, цхьавола саг хул марха дӀадаларга хьежаш. منا ينتظر انقضاء الشهر باليوم والساعة. Тахан ерал ди дӀадаьннад, ерал мара мархий бутт биса бац. Е ди дӀадоалаш, ерал мара сахьат диса дац яхаш, иштта къамаьл деш, ха дӀаяларга хьежаш хул цаӀ. Из, وهذا من شأن المغرورين, Ӏехабеннача наьха, динагахьа кхетам боацача наьха болх ба из, мархий бутт дӀабаларга хьежар. Мархий бутт дукхагӀа хиларга сатувсаш хила деза вай, цу Ӏибадатагахьа дукхагӀа ха яккхар, цунца марзо йолаш хила деза вай. Вай шера йоагӀаш йола ха, эггара хозагӀа йола ха, е мархий бутт йолга. Укх бетташка вай деш дола дика хӀамаш, уж цу хӀаманца сакъердалуш, из дикагӀа хеташ яккха еза вай, вай йоаккхаш йола ха. Дала Къуръан тӀа йоах: «من عمل صالحا», цӀена Ӏамал яь саг, «فلنفسه», ший дегӀа да цунна из. «ومن أساء», во хӀама хьадаьр, «فعليها», ший дегӀа тӀа да цунна. «وما ربك بظلام للعبيد». Хьа Даьла-м лаьшта зулам деш вац хьона. Цар хьадаь дика эшадергдолаш вац хьона, цар ца даь во хӀама царна ӀотӀаяздаргдолаш вац хьона. Даьла зулам деш вац, Даьла къахетаме ва, ший къахетам совбоахаш ва яхаш, иштта Дала Къуръан тӀа, Элчан хьадисашкахьа совдоах вайна из хьехамашкахьа. Дала укх мархий беттагӀа марзо совйоаккхийла вай. ДукхагӀа укх мархий бетта денгара ди массаза доалла, имангахьа совдоалаш, Даьла хьоахаваргахьа совдоалаш, сагӀа даларгахьа, Къуръан даларгахьа, дика мел долча хӀамагахьа совдоалаш, Дала иманаш тоадолда вай. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي.